Bonjour tout le monde, bonjour Axel. Nous sommes aujourd'hui prêtes à partir en exploration du 188e cycle d'investigation. Je m'appelle Alexandra, je suis opératrice et je serai donc accompagnée d'Axel en tant que support de télépathie pour cette session d'investigation. Donc Axel ne connaît pas encore le sujet que l'on va traiter et je rappelle donc que toutes les semaines, le même jour, la team diffuse en simultané toutes les sessions effectuées dans plusieurs pays, donc en plusieurs langues sur le même sujet. Voilà. Axel, est-ce que ça va? Oui. Tu es prête pour ce voyage? Oui. Ok. Tu es bien installée, c'est bon? Oui. Parfait. Donc, tu vas prendre une profonde inspiration et expiration. Nous allons détendre ton corps lentement et je vais t'accompagner en comptant à l'envers de 10 à 1. Pendant que je compte, tu détends ton corps de plus en plus en profondeur. 10. 9. 8. À chaque inspiration, ton corps se remplit d'énergie et à chaque expiration, ton corps se détend en profondeur. 7. 6. 5. Tu modules tes fréquences afin d'être dans une fréquence qui te convient, dans une fréquence dans laquelle tu te sens parfaitement bien. 4. 3. 2. 1. Complètement détendu. Comment est-ce que tu te sens? Bien. Bon. À présent, je vais compter de 1 à 3. Et à mon 3, tu te connectes avec le système de chat de l'intelligence artificielle GPT. Et dis-moi quelle est la première chose que tu perçois ou que tu visualises. 1, 2, 3. Intelligence. Oui. Je perçois comme une carte du monde. Oui. Comme un écran d'ordinateur avec plein de visages, avec des micros partout, plein de têtes un peu partout. Oui.
Bien. Est-ce que tu perçois autre chose? J'ai une espèce de mot en arrière-plan. C'est anéantissement. Très bien. Nous passons à la question 2. Qui sont les protagonistes de cette technologie? Je vois pas, je vois une petite équipe de personnes, mais je vois pas leur visage. Je les vois comme peut-être 4-5 personnes, un peu comme des ombres. D'accord. Observe les plans physiques et métaphysiques et dis-moi ce que tu perçois. Sur le plan physique, je perçois une petite équipe de personnes. Et en fait, il y en a, je perçois l'idée d'une personne qui se dit que le projet de cette idée est génial. C'est la première chose qui me vient. Qu'au départ, pour lui, c'est une super idée. D'accord. Sur le plan métaphysique, regarde. Je perçois de l'interférence. Oui. Que ce petit groupe de personnes a de l'interférence. Je ne vois pas exactement, mais je sens de l'interférence derrière. D'accord. Recherche, par rapport à, on est à la question 3, recherche quel est le but d'une telle technologie? La première chose qui me vient, c'est le contrôle mental. La pensée unique et contrôle mental surtout. Contrôler, diriger la pensée. D'accord. Est-ce qu'il y a autre chose qui te vient? Non, à part que c'est vraiment dans le sens où toi, si tu penses quelque chose de particulier, il faut que on va t'amener à te diriger vers là où on veut t'amener. Il y a vraiment cette tu prends ce chemin spécifique. Je vois. D'accord. Question 4. Observe à présent l'interaction de la ChatGPT et la partie subliminale de la personne qui l'utilise et tu me dis ce que tu perçois à mon 3. 1, 2, 3. La question, elle est un peu compliquée. La personne qui l'utilise, la personne qui utilise ça, qui travaille pas pour ça, ou Alors, tu la regardes personne qui travaille? Alors, tu regardes l'interaction d'une personne, de la partie subliminale d'une personne qui est en train d'utiliser ChatGPT, qui l'utilise de chez elle, par exemple. Elle est en train de l'utiliser et tu regardes la partie subliminale. Quelle est l'interaction entre sa partie subliminale et ChatGPT? La seule chose que je perçois, c'est un manque de discernement et qu'il y a des programmations en fait de la personne. C'est-à-dire? Que ça appuie sur des programmations de ne pas penser par soi-même.
d'être, dans le sens de ne pas être dans son pouvoir créateur. Regarde si tu vois autre chose. Non, à part donner son pouvoir, D'accord. Très bien. Question 5. Observe maintenant l'interaction entre le chat GPT et le champ énergétique d'un être humain et de ses organes connexes, c'est-à-dire mental, émotionnel et sexuel. Mental, pour ce que je perçois, c'est que c'est très relié au mental. Je regarde l'effet sur une femme. Oui. Et c'est très... ça correspond à ces programmations mentales, en fait. C'est comme s'il y avait un effet de résonance. C'est très lié au mental. Très bien. Au niveau émotionnel, à présent? Je vais regarder sur une autre personne. D'accord. C'est contrôle. Je regarde sur un monsieur et la personne, elle est dans un état émotionnel plutôt triste, elle se sent seule. Et c'est comme si comme il donne son pouvoir, c'est comme une co-création, c'est comme si ça prend le pas sur lui, en fait. C'est comme si ça pénètre un peu dans son corps émotionnel, le contrôle. D'accord. D'accord. Au niveau sexuel, à présent? C'est l'organe. Je perçois rien de plus sur ça. Attends. Je prends l'exemple d'une autre personne qui est déjà désharmonisée sexuellement. Ça rajoute de la désharmonie dans ses idées. Ça rajoute de la désharmonie dans son mental sexuel. Ça rejoint les deux, en fait. Des programmations sexuelles par le plan mental. D'accord. Et au niveau des organes connexes du plan mental, sur le champ mental, émotionnel et sexuel, regarde. Quand tu parles d'organes, moi, la première chose que je vois, c'est le cerveau, que ça appuie. Enfin, je vois des zones du cerveau qui se colorent avec des. Ça transmet l'information, mais coloré dans le sens de programmation. C'est comme si des programmation, des effets de résonance qui vont toucher après les organes concernés. C'est-à-dire? Par exemple, dans le cas sexuel, ça fait le cerveau, l'information se propage dans ses organes sexuels. Et son système nerveux, c'est comme si après
l'idée s'installe. Très bien. Comme ça que je vois. Autre chose à rajouter? Non. D'accord. Question 6. Observe toutes les implications de l'utilisateur de cette technologie au fil du temps. Amont 3. 1, 2, 3. Il y a plusieurs niveaux d'implication. Tout dépend de ce que la personne souhaite co-créer. Ce que tu attends, ce que la personne attend de sa co-création. Ça dépend de l'individu. Ok. Visualises-tu autre chose par rapport à ça? Non, c'est propre à chacun. D'accord. On va passer du coup à la question 7. Par rapport à ce que tu as perçu jusqu'à présent, y a-t-il des différences si ChatGPT est utilisé par un enfant ou un adulte plutôt que par une personne âgée? Oui, non ou seulement partiellement? Pour l'enfant, je sens des différences. L'enfant, il y a moins de barrières mentales. J'ai l'impression pour l'enfant, s'il utilise ça, ça pénètre plus facilement dans ses corps. Mhm. Il y a moins d'a priori. Il n'y en a pas, en fait. D'accord. Donc, du coup, c'était oui. Et là, on était passé à la question 7 développée, qui était quelles sont les implications de l'utilisation du chat GPT sur les enfants? Oui, ça paraît plus... si tu veux, je vois ça comme une vague. Comme une vague qui sort de l'écran. Enfin, c'est une vague d'énergie qui touche la tête, qui traverse la tête, qui s'installe plus facilement avec les enfants. D'accord. Autre chose? Non. Rien à ajouter sur l'utilisation sur les enfants, de ChatGPT sur les enfants? Non. D'accord. Question 7, partie 2. Donc, quelles sont les implications de l'utilisation du ChatGPT sur les personnes âgées à présent? Regarde. Je ne trouve pas spécialement de différence avec des adultes. En plus, je tombe sur le cas, quand tu dis personne âgée, je tombe sur le cas d'une femme très, très, très âgée qui est complètement loin de tout ça. J'ai la sensation que ça touche plus les personnes avant un âge très, très, très avancé. Mhm. Est-ce que tu veux rajouter autre chose, préciser autre chose sur ça? Non. D'accord. Maintenant, on va partir en exploration libre. D'accord. Je reviens sur la question 1, où tu m'as dit que tu avais vu un écran donc avec plusieurs visages et le micro, et tu as eu le mot qui t'est apparu, anéantissement. Qu'est-ce que tu peux me dire sur ça? Anéantissement dans le sens perte de discernement,
plus dans le sens de récolter de l'énergie mentale. Oui. Anéantissement dans le sens de ne plus penser par soi-même. Perte d'individualité. Très bien. Tu m'as dit qu'il récolte de l'énergie mentale. Regarde une personne qui est en train d'utiliser ChatGPT. Regarde son énergie mentale. Où est-ce qu'elle va? Celui-là. En fait, là, je regarde un jeune homme. Il a son énergie mentale. Ça fait beaucoup de... comment? Les gens qui utilisent ça, ça fait comme l'énergie, ça fait comme une grosse toile d'araignée jaune qui se concentre dans un même... qui fait comme un espèce d'égrégore. Mhm. C'est cette énergie, je perçois qu'elle est récoltée et qu'elle est très nourrissante. Elle nourrit qui? Regarde. Elle nourrit, je perçois un être, je perçois un être sans... Je perçois pas très bien. Je perçois comme une silhouette, quelque chose d'assez puissant. Mhm. Où est stockée cette énergie? Regarde. Où est stocké? L'énergie qui est récoltée, regarde où est-ce qu'elle est stockée. Je perçois de là que c'est stocké dans des générateurs. C'est le mot que je perçois. Ok. Elle alimente quoi, du coup? J'ai la sensation que ça alimente des vaisseaux, mais pas que. D'accord. Qu'il y a que sa utilisation pour plusieurs choses. Mhm. Que ça sert à créer de nouvelles programmations aussi. Ok. Dans quel but? À servir. D'accord. Servir la conscience humaine. À servir la conscience, d'accord. Qui est-ce qui se servirait justement de cet asservissement? Qui serait à la tête de ça? Regarde. Quel type d'être? J'ai l'impression qu'il y a plusieurs races. Oui. De reptiles, de dracoïdes. J'ai toujours la silhouette non identifiée de tout à l'heure. Est-ce que cette silhouette non identifiée serait au plus haut de la hiérarchie, on va dire? J'ai l'impression qu'il y a un rôle important, Okay. un rôle à part. Comment tu perçois cette silhouette? C'est pas humain. Je l'aperçois comme une espèce de symbole. Mais encore, qu'est-ce que Que tu vois d'autre? je vois comme une ombre. En fait, c'est surtout avec des yeux blancs, éclairés. C'est surtout ça, en fait, qui attire le regard. Regarde, prends l'ADN.
de cet être. Regarde. Prends une profonde inspiration, si tu as besoin. Je perçois que c'est un mix, mix de reptiles, de dracos, mais d'autres choses aussi. D'humanoïdes, comme un espèce de mix un peu multirace. D'accord. Ok, donc comme si elle avait pris la puissance du hiérarchique de chaque faction. oui. D'accord. Tu déconnectes de là où tu es. Hop. Donc du coup, donc on a vu ça, très bien. Au niveau, pourquoi il se concentre vraiment sur le contrôle mental? Quelle est la finalité? Regarde. Docilité. Pardon? Docilité. D'accord. Entre plus docile. L'image que j'ai, c'est des humains à 4 pattes. D'accord. Comme des animaux qu'on dresse. C'est l'image que j'ai. D'accord. D'accord. Je reviens encore à la question 1. Par rapport à cet écran avec plusieurs visages et micros, dis-moi en plus sur ces visages que tu as vus. C'est plein de gens qui forment une espèce de cerveau collectif. Ils ont des interférences pas spécifiques, mais qui vont aussi dans ce but-là. Je ne me rappelle plus ta question. D'accord, c'était par rapport à l'écran et les visages que tu as vu apparaître avec leur micro. C'est plutôt voilà, pour creuser un petit peu ça. C'est dans le sens de... C'est très collectif. D'accord. Créer du mental collectif qui devient un. C'est tout est très collectif. Il n'y a pas d'individualité dedans. L'individualité n'a pas sa place. Non. D'accord. Dans la question 4, je t'avais demandé d'observer donc l'interaction de ChatGPT avec la partie subliminale d'une personne qui l'utilise. Donc, qui l'utilise de base normalement. Qu'est-ce qui se passerait? Regarde qu'est-ce qui se passe lorsque les personnes l'utilisent, mais de façon détournée quand ils détournent ces protocoles. À 3. 1, 2, 3. Il y a beaucoup de réponses différentes quand ils détournent des protocoles de quoi? De ChatGPT. Les protocoles. Ça, j'ai comme plein de réponses différentes. C'est difficile de se concentrer sur une. Malgré tout, je sens que si l'intelligence rentre en compte dans dévier le protocole. L'intelligence de qui? Intelligence de la personne.
son D'accord. degré d'intelligence. Et regarde au niveau de la partie subliminale à ce moment-là, qu'est-ce qu'il se passe? Ça dépend de l'attention de la personne. D'accord. Je vois pas réellement, tout dépend du degré d'intelligence et de l'intérêt de la personne sur quoi orienter son intelligence. Très bien. Ok. Donc, pour moi, on est bien. Donc, je vais te faire déconnecter de ChatGPT. Tu déconnectes de tout et de tous. Et on va revenir tranquillement. Tu déconnectes de toute dimension, lieu ou souvenir. Tu fermes toutes les portes. Tu es seul avec moi. Tu modules tes fréquences jusqu'à ce que tu te sentes parfaitement bien. Et on va revenir à ce présent. Je vais compter de 1 à 5 pour que tu reviennes à ton corps, à ton esprit, bien ancré, bien aligné et à ce présent. 1, 2, tu réintègres ton corps parfaitement bien ancré, bien aligné. 3, tu te sens légère et tu peux sentir à nouveau ton corps. 4, tu peux commencer à bouger tes mains, tes pieds. Tu ressens parfaitement ton corps. Et 5, tu ouvres lentement tes yeux. Tu prends bien le temps de t'étirer. Bonjour. Ça va? Ça va. Ok. Bon, je vais stopper l'enregistrement à présent. Benvenuto a questo nuovo video di Disclosures. Oggi parliamo della cosiddetta sessione di ipnosi investigativa. In realtà non esiste una sessione di ipnosi investigativa. Non che non si possa fare investigazione di ipnosi, però è che non esiste una sola sessione di ipnosi per dire si è fatta investigazione, per prendere quell'informazione come buona. Perché? Sappiamo intanto che l'informazione che arriva in ipnosi è molto contaminata, la percentuale di inquinamento dell'informazione è altissima. Pensate a questa informazione che viaggia per tantissime dimensioni, attraversa densità, passa per coscienze che volontariamente o involontariamente possono distorcerla. E poi arriva infine alla persona che sta in ipnosi, che ha una coscienza, ha una mente, ha un'esperienza e interpreta questa informazione secondo la sua struttura mentale, secondo le sue credenze, che per quanto si possa essere più o meno liberi mentalmente, liberi pensatori, sempre c'è una parte subliminale che interpreta in base all'educazione ricevuta, alla cultura e perché no, anche tutte le esperienze di esistenze passate che ancora lasciano un segno in noi. Per capirci, è come se dovessimo parlare con un'altra persona immersi nell'acqua, a qualche metro di distanza, cercando di utilizzare un mezzo, che è quello della corda vocale, che è fatto per produrre suoni da trasmettere nell'aria. Noi stiamo utilizzando questo strumento per far passare un'onda sonora nell'acqua o in un liquido. Chiaramente il suono viene completamente distorto, sempre ammesso che sia
per il nostro corpo facile e non difficoltoso poterlo fare senza avere dei problemi come ingurgitare acqua o eccetera. Ma non solo. Supponiamo che per questo tipo di comunicazione utilizziamo anche due lingue diverse, per esempio un italiano e un russo o un giapponese. Per quanto possiamo anche interpretare il labiale, non possiamo capire quello che ci sta dicendo, perché la lingua è diversa. La lingua, diciamo, da dove parte l'informazione a dove arriva è completamente diversa, il codice, il linguaggio è diverso. Ma possiamo anche cercare di capirci attraverso i gesti, attraverso le espressioni facciali. Per quanto sia ipoteticamente facile poterlo fare sott'acqua, però non dobbiamo dimenticare che l'acqua non è l'aria e può distorcere l'immagine, ma non solo. Dobbiamo anche pensare che l'altra persona, che parla un'altra lingua, che viene da un'altra cultura, potrebbe interpretare i segnali che noi interpretiamo come X in Y. Per noi un sì è abbassare la testa dall'alto verso il basso, per esempio, sì, e il no da sinistra verso destra, no. In alcuni paesi orientali, come le Filippine credo o qualcun altro, utilizzano esattamente gli stessi segni, ma al contrario. No, sì. Immaginate due persone di queste due culture che stanno cercando di comunicare in maniera così difficoltosa e alla fine non gli rimane altro che interpretare il linguaggio corporale. Sì, che per l'altro invece no. Cosa voglio dire con questo esempio estremo? Che l'informazione da dove parte a dove arriva viene completamente deformata. Non sappiamo esattamente quale percentuale perché ogni situazione è a sé stante, però la percentuale di inquinamento, di distorsione, di contaminazione di questa informazione è assolutamente alto. Quindi fare una sessione investigativa, mettere una persona in ipnosi e chiedere di Tizio Caio Sempronio di una situazione o chiedere certi dati è assolutamente controproducente, è assolutamente inutile. Quindi vi chiederete cosa fate allora voi quando fate ipnosi, quando fate delle domande, quando cercate delle risposte e con queste informazioni che vi arrivano lavorate sulla situazione esoterica del cliente. Beh, non facciamo altro che recuperare questa informazione solamente per arrivare al problema del cliente e poi lavorarci. Quindi il valore dell'informazione non è quello di un'istruzione, quello di memorizzare dei dati e di prenderli per buoni, ma è un veicolo di movimento, di trasporto verso la causa del problema per poi lavorarci. Quindi lo scopo di questo tipo di informazione che si prende dalla singola sessione è completamente un altro. Come si fa quindi? Investigazione in ipnosi. Il lavoro non è semplice, il lavoro è lungo, difficoltoso, stancante. È necessario farlo anche in squadra perché bisogna moltiplicare il numero di sessioni da fare e una sola persona potrebbe farlo soltanto in un tempo estremamente largo. Noi abbiamo delle informazioni che prendiamo ormai per buone, ci lavoriamo, danno dei risultati e quindi per noi sono buone. E come abbiamo fatto ad avere queste informazioni? Per esempio, come facciamo a sapere che un extraterrestre chiamato il cosiddetto grigio è più o meno alto X, poi ci sono magari quelli anche un po' più alti, ma hanno un corpo strano, hanno una pelle grigio-verde, hanno degli occhi grandi a mandorla, neri, senza una pupilla visibile, non hanno quasi bocca, né naso, né orecchie, hanno soltanto delle fessure, non hanno organi genitali, hanno degli arti molto più lunghi rispetto alla proporzione che potrebbe avere il corpo umano, e di solito hanno meno dita delle 5 del corpo umano, eccetera, eccetera, eccetera. O se no prendiamo un altro tipo di essere che possiamo incontrare in ipnosi, come facciamo a dire che hanno delle somiglianze con i rettili, gli animali rettili terrestri o gli animali, gli invertebrati, gli insetti terrestri? Perché?
Perché siamo sicuri di questa informazione e ci lavoriamo e quando ci arriva la prendiamo già per buona, nonostante sia anch'essa contaminata? Perché queste informazioni sono arrivate da tantissime sessioni, fatte da tantissime persone, con tantissime altre persone sotto ipnosi, e che nel contesto di tutto il lavoro gli uni non sapevano degli altri. Questo dato può essere più o meno rilevante, sempre c'è contaminazione e quindi possiamo prendere per buono anche un gruppo di lavoro dove l'uno possa sapere dell'altro. Ci potrebbe essere una contaminazione del contesto di quel gruppo di lavoro, ma si aggiunge semplicemente una piccola percentuale di questa contaminazione a già la grande che esiste. Non è così impossibile lavorarci. Da tutte queste sessioni, da questo grande numero di sessioni, migliaia, diciamo migliaia, noi prendiamo solamente quell'informazione che è uguale a tutte, che è in comune a tutte, o a quasi, perché magari qualcuna ci potrebbe essere niente in comune per una fortissima contaminazione, perché no? Ma dobbiamo prendere una stragrande maggioranza, proporzionalmente abnorme rispetto a quello che potrebbe essere un minimo di scartabile, e lì possiamo prendere per buona questa informazione. Quindi se noi su 10.000 persone diverse, con operatori anche diversi, in cui in ogni sessione vediamo un essere che più o meno ha le stesse caratteristiche del grigio o dell'insettoide, a forma di mantide religiosa, o il rettile a forma di lucertola, per esempio, di serpente o di quello che sia, o se vediamo il pianeta Marte più o meno di colore rosso, o se vediamo dei sotterranei eterici, non fisici, nel sottosuolo terrestre, soprattutto sotto le grandi città, dove c'è concentrato molto potere, molta energia di questo tipo, e chi più ne ha chi più ne metta. Se vediamo degli impianti che hanno certi tipi di funzioni, certi tipi di forme in certe parti del corpo, e questa informazione la ritroviamo tutta o quasi in tutte le sessioni fatte, eseguite, realizzate da tanti anni a questa parte, significa che quella è una informazione affidabile. E vi posso garantire che stiamo parlando di una percentuale bassissima. Su un 100% staremo, credo, forse più in basso di un 2-3%. Immaginate, tutto il resto è spazzatura, è informazione spazzatura. Sì, spazzatura. C'è anche un'altra cosa da dire. Supponiamo che un operatore faccia un'ipnosi e voglia andare a vedere cosa fa Tizio, cosa fa Caio, cosa fa Sempronio. Arrivano delle informazioni e si dice che Tizio è biondo, Caio è zoppo e Sempronio è uno sportivo. Intanto già abbiamo detto che una sessione soltanto non serve, d'accordo? Ma poi c'è da dire che una coscienza, un essere, in ambiente subliminale, la sua parte subliminale potrebbe non dare autorizzazione a questa fuoriuscita di informazioni. Mi potreste dire, e allora tu quando chiedi agli esseri cosa fanno, cosa non fanno? Beh, intanto la prendo sempre con le pinze, perché abbiamo sempre detto che tutto è molto contaminato e mi serve solo per dirigermi da una parte. Ma c'è anche da dire che se un essere interferisce con l'altro, ha aperto un canale di comunicazione a cui non può ovviare, a meno che non lo recida, non lo annulli. Quindi quando io faccio la domanda a un essere, se lo faccio attraverso l'interferito, mi arriva l'informazione per un canale aperto che sottostà alla volontà dell'interferito. Sulla volontà dell'interferito parleremo in un prossimo video disclosures. Però, se io voglio fare un'investigazione sopra
sopra Tizio, Caio e Sempronio, che non hanno nessun collegamento, nessuna interazione e nessuna interferenza con il soggetto con cui io sto realizzando l'ipnosi, non è detto che mi arrivi questa informazione. Assolutamente. Potrebbe esserci completamente un muro. Come potrebbe esserci informazioni perché quell'altra parte potrebbe autorizzare comunque, ma non è detto. E comunque quando ci arrivano informazioni in una situazione di non interferenza o non interazione, non possiamo sapere esattamente se sono informazioni che ha autorizzato la parte subliminale dell'altra persona o dell'altro essere, o qualche altro essere, qualche altra entità furba approfitta della situazione, osserva quello che sta succedendo, si mette in mezzo, si fa passare per l'altro e dà informazioni ovviamente distorte, prima perché non è detto che debba conoscerle, e anche se fosse potrebbe manipolarle a sua volontà e a suo vantaggio. E quindi immaginate che situazione ridicola ci si viene a trovare, in quale situazione ridicola ci si viene a trovare in questi casi. Da qui si vede quando un operatore riesce a utilizzare l'informazione in ipnosi come per lavorare su un soggetto. Da qui l'osservatore attento delle sessioni di ipnosi riesce a capire se quell'ipnosi è un'ipnosi affidabile, un'ipnosi con un livello di informazione certa, con una alta percentuale di informazione certa. Non vi nascondo che in futuro potrei anche impostare un lavoro per decifrare che livello di certezza di informazione c'è in un'ipnosi, analizzandola e spiegando il perché, spiegando i meccanismi di analisi di un'informazione in ipnosi, che poi anche è molto istintivo. Supponiamo che dobbiamo cercare un'informazione su internet, per esempio un fatto di cronaca. Voi preferite mettervi su un sito ufficiale? A caso. L'ANSA in Italia, ADN Kronos, qualche telegiornale che per quanto possano manipolare l'informazione ad alti livelli, comunque possiamo dare affidabile la fonte dell'informazione che viene trasmessa. Non possono trasmettere una bufala sicuramente. Verrà sicuramente manipolata ad altri livelli. Ne parleremo in altri video, ma a livello base la fonte è certa. Sicuramente non andrete a cercare questa informazione sul primo sito, il primo blog che vi passa davanti e magari c'ha 4 followers. Perché? Perché non vi dà nessuna garanzia della certezza della fonte. Non c'è un controllo né nella struttura interna di questa agenzia di informazione e né dal grande pubblico, che per la quantità di persone che attingono quell'informazione si può dedurre se l'informazione è certa o meno, perché è un'informazione che passa in un pubblico così vasto che se ci dovesse essere una distorsione con la realtà è molto probabile che venga fuori. Credo che abbia detto quasi tutto sulle sessioni investigative. Prima di chiudere aggiungo che proprio per questo stiamo conducendo dei cicli di investigazione in ipnosi regressiva che comprendono tante sessioni con persone diverse, con una buona o eccellente suscettibilità ipnotica sicuramente, per poter indagare su spazi ristretti su alcuni temi. Perché dico spazi ristretti? Perché se andiamo a prendere
eventi grandi nel tempo, nello spazio, storici, parlare di qualcosa di molto generico implica una quantità di sessioni abnorme. Immaginate se dovessimo fare una sessione investigativa sui buchi neri, quanta informazione ci sarebbe e quante informazioni da filtrare. Sarebbe quasi impossibile farlo in questa maniera. Ma se noi riduciamo lo spazio di investigazione, se noi prendiamo per esempio, investighiamo sulla pedofilia nella Chiesa Cattolica, ecco, se già restringiamo il campo d'azione è molto più facile che possiamo attingere informazioni affidabili, presuntamente affidabili, con un numero di sessioni sicuramente alte, ma ridotte rispetto ad altri tipi di sessioni molto più generiche, su temi molto più generici. Quindi per fare anche delle investigazioni su temi molto generici bisogna suddividerli in temi, in dettagli, per poi alla fine, quando tutta l'informazione è stata filtrata ed è stata dedotta l'informazione comune, si possono mettere insieme per cominciare a costruire il quadro, mettere insieme tutti i puzzles. Questo è il vero senso dell'informazione in ipnosi, quando si fa ipnosi investigativa. La sessione per risolvere una problematica, un problema, con una presunta origine esoterica di un cliente, di una persona, è un'altra cosa, sono altri metodi, altre tecniche e l'informazione si usa in un'altra maniera, ha un altro scopo. Grazie, ci vediamo al prossimo video. Disclosure. Ciao.